Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jomar at Agala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Jomar at Agala Union. Ubingak pa'y manang mga gakon da ito a drama iti radyo. Gaputa da ito iti may sa pagliwliwaan mi. Tidumngag kadagiti agduduma apakasaritaan wenno padas dagiti naayat amang tartarabay. Kat maragsakan tanabiro kak ti YouTube channel yo nga isuitan ti pakadengdenggak iti daytoy a programa. Naawi sakmat anang ipatulod iti padas kumanang bareng mapili mo ta maidrama kat makaibati iti adal kadagiti padak anaayat adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addaak paylaeng iti elementarya. Jomar, anya man dagiti ang nakawaran. Mamin ano ayang ibagakkan ka atunggal adaramidam dito salas kat ipaknim dagiti inaramat mo. Pasensya kayong tatang. San nabali? Tadandani kon malpas da ito'y aramidag. Kanayon nga darason mo. Among matijak kayat saan ka di? Uwan tatang. Tsak pa'y nga minalpas da ito'y project medyo pagadalan. Nito, agrason ka pa'y lang. Basta idalimanag mo dagiti saan mon nga usaran. Makauma ka kasarsarita. Tatang? Jak kayat nga damakita ka waradita
No saan makaraman ka kanyak? Uwan tatang. Jomar anak, pasensya amon di tatang mo. Amumot anapudot ti ulo na no kas di anabanog anaggapo iti talon. Maawatak nanang. Ngam apaya ka na nga gong ungot. Amumot ti ugali ti amam, managpupudot. Basit labanag pagpupudutan na. Uwan nga rod nanang. Kasla ka na ama di tar aramidek. Di mo panunutan day ta anak ko. Maawatam ko man ni tatang mo. Kasla sa anak ka napatag ka ni tatang. Apay ngay dagiti daddo mga ubi nga kas kanyak. Nagsisingpot mo ti tatang da. Nasingpot mo't ni tatang mo anak ko. Kan ipatpatag na kaunay. Iso adi mo ikan iti kay papanan ti kas di nga aramid na. Naskan ama irwam kan anak ko. Nagrigat mo't ngamin nanang. Basta, ada aklaang dito'y para kan ka Jomar. Agbaliw tumatlaang ni tatang mo. Sapay ko mananang. Mabutbutingak pa yun kan kuana. Panagriknak. Basta makita nak. Kanay na pumudot ti ulo na. Ala, di mon panunutan day ta. Ingka maturugan. Masapa ka pa'y amapan iji pagadalan inton bigat. Nanang. Ayan dyan anak mo. Napanan iji pagadalan. Arman, saya atom kumamot ti panakisaritam iti anak ta. Sana kasta ka na yun ka makaungat. Kasano kat aramidan na mo tijak kayat? Kas di talaga taubing pay ni Jomar. Agyaman takit di ta nasingpot ti anak ta. Ken nagagat nga agadal. Masapul na ti panarabay. Saan apuro unget? Ngam Melinda, nas ka na masuruan ta anak ta. Sana puro panangay-ayo. Wen, nga maalamot na ita itinasaya at apan narita. Saan apuro inuunget? Isa dumakdakkel ti ulo di anak taket. Takanayon mo apanuynuyan. Kanayon mo ngay sakit. Saan mo takasta? Kayat ko lang anaanayas ti amin kada tayo a pamilya. Kasanong agbalin na naanayas ti amin. No kasta mo ti arami di anak mo. Itataubing pa'y, naskan ama disiplinaan na imbag. Ti masapul na kat panarabay ti ama. Apay, anya ay ti panagkunam tar aramidak. Saan apan narabay ti ama dayjay? Saan apan narabay ti kanayon apan nagungungat, Arman? Ang mga no sa bali ti pangipapanan ti anak ta, kat makapanunot pa'y iti saan anasayaat. Para kan kuha na matlang tar aramidak. Padhasin na tagaramid iti jak kayat na nakarkaro ang makaraman kanyak dayjay nga ubing. Andayon Melinda, ayan ni Jomar. Inayabak itayan, adalar aramidan na iti kwarto na. Anya? Un-unaan na pa dyan aramidan nangam to umay mangan? Pag-urayan nakit din ti Gracia? Di ka kadimanan agong unget. Umayan day jay. Jomar! Jomar! Umaya kong tatang. Saan aya nga inayaban na kanina ng mga umay mangan? Apay nakabaybayag ka? Inornos ko pa yung amindag iti gamit ko, tatang. Un-unam kat daytan? Daka sa pag-urayan ti Gracia. Arman Huston. At dala nga rudan ta anak mo. Malakit din, mangantayon. Jomar, agtugaw kan anak ko. Sumango kan iti lamisaan. Nanang. Pag kung ungutan nakit din iti sangwanan ti Gracia.
Pasensya kayong tatang. Saan na maulit? Rumbang laang. Ti kababalin ti amak man ang Emmy. Kanayon ang napudot ti ulo na. Kanayon ang makaungunget. No jak mariro, addaak pay lang iti grade 5, idinapuutak akas jayan ti aramid ni tatang. Kanayon nak nga ungtan, uray kadagiti babasit la ang abanag apag kamalyak. Katjak maawatan no dadduma, no apay akas jay ti ugali na. Mabutengak paikit din tunggal makitkitak. Taamangan kunak no tagidaksen namanen ti aramidak. Panagriknak kat awan apulos ti inaramid ko anasayaat iti imatang na. Kanayon met abagbagaan ni nanang. Ngamwagas kano dayjay ti panang disiplina na kanyak. Banag at talaga adyak maawatan. Agingga iti dimano nak iti high school. Ditaan adlaw ko, akasla ad-addapay akimaro ti kasjay nga ugali ni tatang ko. Jomar, anya klase ti grado daytoy. Saan ka kading agad adal anaimbag? Agad adalakmat anaimbag tatang. Ngam talaga anarikat namin dagiti daduma subject me. Puro ka manen rason. Kaano kading agbalin ka nagagat iti panagadal mo? Agad adalakmat anaimbag tatang. Saan ko ang makita dayta kadagiti gradom? Anya ayat araramidam iti pagadalan? Tatang, saya atom ti panagadal mo, Jomar. Saan nakapang namnamaan? Kaya't ko ti resulta. uun tatang, agagatakon nga gadal. Diyak kayat ti pasig asao. Aramidam. Kaya't ko nga da pagbaliwan dagiti gradom inton sumaruno nga ipakitam kanyak. Uun tatang, aramidak ti amin tapno matungpal ti pagayatan nyo. Rumbang laeng, tapno damat ganas mi kan ni nanang maamang papaadal kan ka. Pag may saka nga anak mi, iso ang masapol nga ipakitam ka da kami asaan ang masayang tigastos ken bannog mi amang papaadal kan ka. Naawatam? Naawatak tatang, pasensya kayon. Saya at mandipandangan mo si ka, Jomar. Anya dagita maragmag di talamisaan. Sige tadalusak tatang. Mabalin ka di Arman. Madamdaman to daytan. Sige, mangan kalat ta anak ko. Bay amtap na muna tinasayaat. Apay ay alapdam ita aramidan na. Ngamang-mangan pa'y ti anak mo. Mamin ano mo't lang aramidan na daytan aya. Di ka man makibibiyang si Kamilinda. Bay anyon nanang, total nalpasak mo't ten anangan. Anya, katno karugrugim pa'y laeng amangan anak ko. O dayta ka man na ako nak Melinda. Iso anatangkan ti ulo dayta anak mo kat. Ken iso adinak ipangpangag. Gaputa ka na yun mo apanuy-nuyan. Makapaawan ganas kayo amangan. Ne, papanamon ngay. Inakla maturugan. Napukawan ti ganas ko amangan.
Pasensya kayo nanang. Patida kayo. Nahiraman ngayon nung tan ni tatang. Agpasensya ka lako man anak ko. Pasensya mo ni tatang mo. Apay akas ni tatang. Manipod kaubing ko. Kanayin latan ng tanak. Oray kadagiti babasit laabanag. Asaan mo tamako na makapaungat? Agbaliw tumatlaang ni tatang mo anak ko. Kasladyak kabalanan nanang. Kaya't kundi pumanaw dito'y balay. Diyak kayatan dito'y. Ay, saan na anak ko? Di ka agpanunot ti kasta. Amok nga agbalbaliw tumatlaang ni tatang mo. Ngam kaano pa'y nanang? Manipod kaubing ko. Enuroray kundi pa nagbaliw ni tatang. Nga maging kayta, isulat na taramid na. Kaslakim maro pa'y ngarod. Amok asaan anaing kalintagan, tikas di awagas ti kunana apan ng disiplina na kan kaanak ko. Iso daw dawatag ti atid dugpay apan nakaawat mo iti amam. Aramidak mo't day tananang. Ngamjak may karino aging katkano may turak ti kastingar aramidan ni tatang. Ipagpagapumla ko makanya kun anak ko. Ikanta pa'y ti tsansa ni tatang mong agbalbaliw. Kat amok adumtang to day takan ito. Agkararag ta iti Diyos. Asapay kumatalawlawagan na ti panunot ti amam. Itaman pa'y anak ka pa siyar kapok. Kanapa'y akas na tilangam. Nakalidliday ka ba, tapok? Dituyak pa'y kung mga agpalabas iti oras apong. Diyak pa'y kahit tagawid iti balay mi. Apay, apok. Anda ka di sana nasaya at napasama ki iti balayaw. Apong? Ay, amokon. Ni tatang mo manan ti makagapaw. Apay, anya tinaramid kan ni tatang mo. Kasmatlay ti sigod apong. Kanayon nga gungungat. Orawan kas iskan na banag pagungungtan na. Pati ni nanang may ramraman. Talaga garoon nga awan nagbaliwan ti amam. Di ko na naawagas na naitapa ng disiplina na kan ka. Hay, jak mamate, nalabos mo't. Tay sumot tagar aramid iti banag apangguraam kan kuana. Apong? Amo ka natulnog kan nasingpat ka nga ubeng. Naimbag nga roon tasan ka nagrebelde ka po iti kasjay nga ugali ti amam. Ipagpagapok ti amin kan ni nanang apong. Patpat gakunay ni nanang. Kat nasakit para kanya kamakit-kitak ti panagsakripisyo na. Tapno agtalinad na simpati pamilyami. Dayawag ti kasta ka babalintina mapok. Amok nga iso ti malaam. Iso anasingpat kamot nga ubeng. Aginggat ka baulak na ibturan ti amin apong. Aramidak. Gapuman lang ka ni nanang. Pagapuklaangan iti inak ti amin manang Emmy. Iso nga inibturak ti amin nga aramidan kanyak ti amak. Naglabas ti mano atawan, aging ga iti nakagtengakon iti kolehyo manang.
Ngam uray no adun atawan ti naglabas, awan apulos ti nakitak apa nagbalbaliw ti amak. Ngam ti inak, saan apulos anapukawan itinamnama nga agbalbaliw to ni tatang. Jak pagarupan manang nga aging ga itinagkolehyo akon kat kasjay paylaeng ti aramid ti amak. Kanayon naklata nga ungtan, mairamraman pa yun ni nanang. Kat dayjay nga aramid ni tatang ti makagapo, no apay ajak kayat ti agtalinaed iti balay mi. Anak, sa dino ti ayan mo, rabiin, apay adi ka pa'y laagawid. Andak di ti balay ti gayem ko nanang, ngam agawid akmutten. Darasem ti agawid anak ko, amang no agunget tumanen ni tatang mo. Wan nanang, agawid akon. Di ka nagbaybayag, aganad ka iti panagawid mo. Wan nanang, agteksak no dandan niya akon makadanon di tabalay. Sige, urayak ti text mo. Darasem, amangan no makariing ni tatang mo, kat maamuan na adi ka pala nakaawid. Wan nanang, pasensya kayon. Sana balit agawid akon. Sige anak ko, urayan ka. Anak, narabyan ka manan anagawid. Ikagagarak namin ti saan na agawid ang masapa nanang. Apay aya anak ko. Diyak kaya ta makita, kan makalangan ni tatang. Kanayin tumod lang agungot kanyak. Nakarkaro nga agungot no kasta ti araramidem anak ko. Liklikam ko malaangan dagiti banag apakaungtam ka ni tatang mo. Nabanugak kami na namang paspasensya ka ni tatang, nanang. Pakawanindak. Ngam numabalin. Kaya't kunti pumanaw dito balay tayo. Day tati di mo aramidan anak ko. Indak kalamon ti kasta akababalin ti amam. Itaka di pa ya sumuko ka. Day takot nga ron nanang. Sipod kaubing ko. Diyak pulos na rik na ti kinapatag ko ni tatang. Panagriknak at kasla sa anak nga anak iti kasting aramidan na kanyak sipod kaubing ko. Anak ko. Adda ako niti husto nga edad nanang. Ngumapay nga aging gaita. Katawan na pulos ti marik na kapanagbalbalo ni tatang. Kaslak labasit nga ubing no tratuan nak. Lakayan ni tatang mo. Papanan na aya no din to makaamiris. Kat agbaliw. Nauma ako na agururay nanang. Nauma ako namang namnama nga agbalbaliw pa'y ni tatang. At orasan, apay nga italang nga nagkawit ka. Pasensya kayong tatang. Kanayon latan nga darason mo tunggal maladaw ka nga agawid. Panagasaan ka nga agnaknakam. Tatang, nagpakadakmot ka ni nanang. Awan baby ang kuno nagpakada ka iti inam. Basta ti kayat ko, agawid ka iti umno nga oras. Anak, sumurag ka pa'y laang iti silid mo. Saan ka man makibiyang dito'y Melinda? Kaya't kulaang disiplinahan to'y nalaing anak mo. Kasano ajak makibiyang? Kanayon latan akas na ti aramid mo. Manipod ubing ni Jomar. Kanayon mo nga ungtan. Di mo pa'y amuti agsao iti na alumamay. Agtal na ka, Melinda. Amom ka di. No apay akanayon amarabyan nga agawid day ta anak mo.
Gaputa likliklikan na ka. Gaputa tunggal makitam. Kanayon ka nga agong unget akas laawan inaramid na anasayaat. Nanang. Isong agpalpaliw kan. Dumawat kay ti pamakawan ka ni Jomar. Anya! Sak nga aman natin dumawat kenkwa na iti pamakawan. Awan ti mati nga inaramid ko. Kaya't kulang dumakala disiplinado. Tatang! Arman! Diyos ko! Arman! Anya tinapasabagkad ka? Nanang! Arman! Nanang ipantayo nito ospital ni Tatang. Inakagkid daw iti tulong. Nanang, kumusta ni Tatang? Naatake ti amam anak ko. Isumutla ka dagiti naglabas nga aldaw. At dadagiti ka nito ako na maululaw. Kunakmat nga agpa-doktor. Ngam agunget-met. Awan ka no ti sakit na. Anya nga ita. Naimbaglaangan ta saan anakaro ti pan nakaatake na. Basol ko, Nanang. Siyak ti makagapo na ape anatake ni Tatang. No, Jack ko mapinagura. Saan ko napasamak ti kastoy? Saan mo apabasulan ti bagim anak ko? Awan mangayat iti napasamak iti amam. Nanang? Di kagdanag anak ko. Agyaman tayo ket iti Diyos. Ta saan anak karo ti pan nakaatake na. Nanang, kumusta ni Tatang? Diya ako nagsubli di ospital. Taamangan no makaungot no makita na. At adan asaan anasayati mapasamak kan kwa na. Nasayaatan ti kasasaad ti amam anak ko. Kuna ti doktor amabalin nan ti rumor iti ospital inton bigat. Nasayat nga rin no kasta, Nanang. Dito'y langan balay nga agpaimbag. Madanaga amangan no kagura nak gapoy tinapasamak kan kwa na. Anya ko maaga po akagura nakaanak ko. Amo namut no anya ti makagapo no apay ana atake. Iso nga awan ti rumbang apabasulen na. Sapay ko mga runta di nakagura, Nanang. Kaya't ko atari patuan ni Tatang ita. Takas jay ti kasasaad na. Pasensya kayo, Nanang. No, dadagidi ka nito, aginurak ni Tatang. Maawatan ka anak ko. Makitak mo't no kasano ti kinapatag ni Tatang mo ken ka. Tinapatag kat saan ka nagimula iti sakit tinakam ken kwa na. Saan ta mapasamak day ta, Nanang? Ipatpatag kayo unay ken ni Tatang. Nakaturong ni Tatang. Ibatiklatan dito ilamisanti kanan na. Ninanang tuntimang pakankan kwa na. Ta nakaturong pa imat. Kan amangan no agungat no makita nak dito silid na. Rumara kon. Amangan no makariing pay. Jomar. Nakariingan ni Tatang. Sa dino ti papanam. Umasitag ka dito eh. Anda ka di pa'y kasapulan nyo, Tatang. Imay ko lang inyagti ka ninyo. Apay akas lalik-liklik anak. Jak pa'y napuutan anapan kay di ospital. Bayat nga daak ijay. Pasensya kayong, Tatang. Liklik-likak kami na makita, Dak. Tamangan no agungot kayo manen.
Amang nakarkaro pa iti mapasamak kada kayo. Anak ko, naimbaga kon. Awanan ti rumbang apagtanagam. Kan basol kumutlang no apaya napasamak kanyak ti kasyay. Saan tatang? Basol ko? No saan nagapo kanyak? Saan kayo kumaan na atake? Awan ti basol mo, anak ko. Jomar, anak. Pakawanan na ko makadagiti inaramit ko. Manipod kaubin mo. Saan arumbang akas jay awagas ti panang disiplina ken ka. Amo ka nasingpot ka nga anak. Tatang? Jak pulos na puutan asinong batan na nukas jay nga ungetak. Amok nga dagoray ti kaunggam. Isong agkid-kid dawak iti pamakawan. Kat sapay lakuma, tamapakawan na anak ko. Awan ti rumbang nga dawatan nyo iti pamakawan, tatang. Siyak ti rumbang agkid daw kada kayo iti pamakawan. Gaputa, lima daging mura kada kayo. Ngam amo ti Diyos no kasano ti kinapatagyo kanyak, tatang. Pakawanan dak kumamat. Mga barwanan tayo manen, anak. Kat sapay lakuma. Taipaayan nakpay ti Diyos itatidog apa nagbiag. Tapno masulnitak ti amin ang nagkurangak kan ka. Nanang, tatang, umadanin ti graduation ko. Ay na, maragsakan kami kan ni tatang mo, anak ko. Wen, anak ko. Mangrugin amaton uy mo dagiti arapaap mo iti biag. Isagot ko dahito baligi kada kayo, tatang. Nanang, no saan nagapu iti ado a sakripisyo kanyak? Nalabit, saan ko magunod dahito baligik? Responsibilidad mi kan ni tatang mo apagadalan da ka, anak ko. Ngam saan mo a responsibilidad ti agsubad iti inaramid mi. Naragsak kami numapasaya at mo ti masakbayam. Talagang aramidak dayta, nanang, tatang. Takayat kayo ngay paayan itinarangaya pa nagbiag. Isakid daw kakanayon dak kumatarabayan. Tapno magunod ko dagiti arapaap ko. Ken dagiti arapaap ko para kada kayo adadakkel ko. Namnamaam akanayon kami ang nakasuportaken ka, anak ko. Kat itapay laeng kablawan da kan, anak ko. Happy graduation, Jomar. Agyaman ak tatang. Agyaman ak nanang. Agyaman ak kada kayo. Nadanon ti panagturpos ko iti kolehyo. Kat kastaunay ti ragsak ko, kastamatan dagiti naganak ko manang Emmy.
Namin pinsan alinipat mi dagiti saan anasaya at apagteng iti napalabas. Nakaiturong itan ti imatang mi iti masakbayan. Katnam na maek at arabayan nak ti Diyos, tapno agbalinak a successful iti kurso nga inlepas ko. Kat maipaay ko ti amin at arigagay ko para kadatatang kenanang. Nupay adda ti maod a sakit tinakam ko iti kalabas, pagyamyamanak met dagidi a pasamak. Tano saan aga po iti panang disiplina ni tatang kanyak, amanga no awanak iti ayan ko. Isu nga utang ko ti amin kadagiti dadakkel ko. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Jomar. Pagayam ko a Jomar, umunay ti amin, kablaawan ka iti panagturpos mo. Maysa ka apagulidanan nga anak. Gaputa iti likodan dagiti inararamid ti amam, manipod kinaubing mo, nagtalinaed ka na respeto ken natudyo nga anak kadagiti dadakkel mo. Kat gapu iti dayta kababalin mo, nasupapakan ka, kat nannanamom itan ti baligi ti kinasingpet mo nga anak. Mamati ka nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Nang runa dagiti agtutubo, ano maminsan, kat saan da maawatan no apay anaingat kadakwada dagiti dadakkel da. Sapay kumata manayon ti kinaragsak ti pamilyayo pagayam ko, kat agbalin ka successful iti kurso nga inggraduar mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a JR, manipod Nueva Ecija, nga iti agdama, kat addan ijay tawi-tawi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan malabsan. Ilingad naklata ko man itinagan a JR, tubo akti Nueva Ecija, ngam ita kat adda akon dito'y tawi-tawi. Kailokwan tinagtauda ka lugar ije Nueva Ecija manang. Iso dinakkelak ti dumdumngag kadagiti drama ama ipatpatangatang iti Iloco nga istasyon ti radyo. Kat daytoy ti maysa akadenggak idi. Gapo iti nagbali na padas ko, napugsat ti panakaigumon ko iti daytoy a drama. Ngam iti kaadakon dito'y tawi-tawi, nasarakak to YouTube channel yo nga isuitan ti pagdengdenggak. Aklonak manang at ikang runaan anak kaagaw iti atensyon ko, kat ti pakasaritaan dagiti naalilaw iti balikog nga ideolohiya. Pudno ngamin unay dagiti na itampo kapakasaritaan da dito'y channel yo. Sapay la ko mga rudmanang, tamapili mo't maidrama to'y padas ko. Tamamati ak unay, apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti nakudlaapan paylaeng ti panunot da. Damanin dagiti lalaki ang nakapaltog kakagayam ni tatang. Masansanan niyo may daditi balay mi. Anya nga tati pagsasaritaan da kada tatang. Ha? Tiyakmat kahit agmarang mangitayan da. Nga ura at dadita dagiti dadakkel ko. Tanakababayin. Kan may sa. Saan arumba nga makisampita wakit saritaan dagiti natatangan. Iso dito yaklatan. Madamdama akton nga umasidag ka dagiti dadakkel ko.
Saan la basta gagayem mi ka ni tatang mo, dagiti nagtagipaltog a lalaki nga ibagbag ang anak ko. Kakadwa mi at talaga ida, kagrupo mi. Ha? Kagrupo yu? Uwan anak ko, agkakadwa kami iti may sa nga ideolohiya. Agkakabsat kami iti panirigan. Kang runaan ti amin, sang-sang kamaysa kami amang ilaban iti karbengan dagiti babasit kan mailupit-lupit nga umili. Ngam apay nga dapaltog da. Kan oray ni tatang, nasiputak iti na minsan nga dadaldalusan na paltog. Ha? Iso ka di nga damot la paltog ni tatang? JR anak, ubing ka pa'y unay. Ado pa iti banag adi mo maawatan. Iso pa nga asim, tadi kalat ako managtagtagare. Aguli magkalatan, takas iti nakunakon. Ado pa'y ti di mo maawatan. Ngam ka sana maawatak ti amin, no di mo't sungbatan dagiti sa lutsut ko, nanang. JR anak. Kaya't ko maawatan ti amin, nanang. Iso nga agdamdamagak. Iso asanda kumakaungat Mangasiyo. Kaya't ko lang nga maawatan ti amin. Nariigat pa'y lang nga ilawlawagan ka ti amin, anak ko. Tanaganus pa'y lang ti panunot mo. Saanan, nanang? Amo kung ti mapaspasamak. Amo akal kalabanan datatang dagiti soldado. Ha? Iso asong batan nyo kumadagiti sa lutsut ko. Tapno maawatak ti amin. Kasayaatan mo't lang nasong batam na anyaman ti saludsudan ni JR. Nga maawatan na nga tantikas diyan na ganus pa'y laang nga edad na. Saan nga agdamag na ijay no di na maawatan dagiti mapaspasamag. Pedreng. Kadauyan nga ibagbaga ti kaadwan. Ano agdamag dagiti ubeng. Masapul asong batan tapno malawlawagan da iti anyaman na kayat damamuan. Ay... Iso ano agdamag ni JR, ibagam tagpaiso. Nasaysaya atan nga ubing pailaeng, amunan noan niya ti ideolohiya nga ilablaban tayaw. Tapa mo na magteng na titawon na sa nga polo katdwa. Mangrugi mo nga agsanay tapno agbali na kamong tayaw. Sige, matungpal day takayat mo mapasamak, Pedreng. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwa tayo. Nang runa dagiti commander no maamuanda nga itapay lang nga agtawon iti walo ti anak ta. Kat sansanayan tan nga agbalin to akas kada tayo. Maragsakan talakit de, solidad. Ti lablaban ti grupo ya kaya't yu ako mapangakto, nanang. Ti grupo tayo, ti mangilablaban iti karbangan dagiti umili, kontra kadagiti abusado a kapitalista anak ko. Kadagiti mangiruruman a nakapwesto iti gobyerno. Nanang? Itapay laang JR, masapul a maamuamon ti amin, maipapan iti grupo a nakaikapangan mi iti amam. Kastamutan kanimanong mo. Adan do matan paltog ko, nanang? Ay, tapno adan to aramatam amang salaknib kadagiti mairuruman. Sige, nanang, kaya't ko dayta. Salaknibak to dagiti mailupit-lupit. Diyak ngamin kaya't ngagbaligi dagiti managdaktakas. Rumbang laang JR. Iso nga itapay laang, masapol ang mairwam kan itikas, iti ar-aramiden may kan ni tatang mo.
ti agpayso manang Emmy. Nang rugi ti panagbalin ko akamang ti makakanigid a grupo, sipod pa'y kaubing ko. Agsipod ta ti si bubukal a pamilya kat addaan iti naunag a koneksyon iti dayta a grupo. Impagarup ko ididamo no ti igam wenno paltog ti ama ken kabsat ko kat pang salaknibda iti pamilyami wenno pang salaknibda kanyak. Ngam saan taagpaigayam kadagiti kadaraan a soldado nga iso ti kangrunaan nga intanem da iti isip ko a kabusor. Iti edad ko asa nga 15 manang simurot akon iti gerilyang hukbong bayan. Tapno tong palag ti sinapataak iti grupo. Day tamot la ti makagapo no apay nga awan adal kumanang. Takas iti nakonakon nang rugi pa iti kinaubing ko ti panagbalin ti si bubukal a pamilyak akamang ti makakanigid a grupo. Iti susurot ko iti gerilyang hukbong bayan iti kabambantayan na amamok ni Lenlen. May sa kolehyala manipod syudad ti Manila. Nadlaw ko ang nasirib ni Lenlen. Malaksid iti dayta, napintas pay ken naturad. Iso na laos ti panangidayaw ko ken kuana. Taga po iti kinaturad na, ad-adda pinili natin nagbalin aparte ti grupo, iti laksid ti kaadda ti kabailanda iti biyag. Nagbalin kami nga rod a nasingad ka ni Lenlen, manang Emmy. Kamatlag ta ka rin, JR. Basa mo na ati, pagbabasakan ka. Kuha nga min, Lenlen. Amukon, di mo amot agbasa? Talaga saan? Sa anak nga min na nakaadal. Saan nakaskin ka? Madlawa di adal ka. Nasirib. Kang runante amin, naturad ka. Pag ko na naturad ak. No saan ka naturad? Awan ka kumayta dito kabambantayan. Nang runak at madlaw iti langam nga da kabailan ti pamilyam. Adda bukod tayo arason. No apay nga da tayo ita dito, JR. Sa bagay. Gusto ka dita, Lenlen. Siyak. Adda ak dito'y. Tamalaksin niya awan adal ko. O bingak pa'y langan. Kamangan da ito a grupo ti si bubukol a pamilyak. Kastagayam. Wen, Lenlen. Dito tagpaiso. Isa maawatan na kuma, no diya ka mo tagbasa. Maawatan ka. Apay kit tinasaan. Isa di kagdanag. Siyak ti mangisurukan ka. Ha? Agpaiso, Lenlen? Wenjar. Masapo la makasursuro ka nga agbasa kan agsurat, tamaaramat mo dayta para iti ilablaban tayo nga ideolohiya. Agyaman ak numaanusan na kay Soro, Lenlen. Apay kit din na saan. Nasingad tayo titunggal maysa. Katangay siyak tinakaadal nga uray kaskasano. Masapol nga rod nga ibinglay ko tinaadal ko kada kayo kakadwak. Nang runakan ka, JR. Nadaras ka nakasursuro, JR. Do alawas pa lang ngay sursuro ko ngagsurat kan agbasa. Ita, makunak ang nalaingkan. Saan man, Lenlen? Saan man, JR. Talaga nalaingkan ngagsurat kan agbasa. Isa maragsakan na kunay, ta saan anasayang ti panangisurukan ka. Agyaman akan ka, Lenlen. Mabayinak namin na saan na makasursuro. Tadikat masayang ti oras mo. Iso ngayon ka gumakti nakasursuro. Ita, uray naman ko na abasikla ang tiyam mom. Mamati ak maaramat mo dayta nang runa iti misyon tayo. Katsikati makagapu, Lenlen. Agyaman akmanan kan ka. Awan anyaman na ko nakmat. Sapay la ko ma. Tasaan aditala ang agpatinggat yamin. Ika gumaam-ama na yun ang dagiti na isurukan ka. Di kagdanag.
Alaga akas ta teramidak, Lenlen. Sige panawan ka pa'y laang dito ay. Mabit lang, Lenlen. Oh, abay JR, ada ka di pa ibagam kanyak? Awanin, Lenlen. No kasta nga rod, panawan ka pa'y laang dito ay. Nakapimpinta sa talaga ni Lenlen. Saan naklang sinuruan na madaan iti basit ni edukasyon? Sinuruan nakpay nga agayat. Kat bayat abo may bayag ti panagkat kadwami di ti bantay. Umad-adalam ni umad-adalam ti panagayat ko kuana. Isa masapol nga gurno nga kitikirat ti pakinakam. Tap na maipod no kung tiriknak para kuana. Daw tagi-uray ko. Awanin ti makalapad pa kanyak. Talagang ipudnok itan ti panagayat ko ni Lenlen. Ayan nga ta ni Lenlen. Itay pesap sa pulag ng jakpat lang makitan. Ada nga ta meeting da kadagiti komandara kakadwami diti kota. Awan mo tinaydanon kada kami nga da meeting. Isa pa nagkunak. At dalangit aglawlaw ti kuta ni Lenlen. Sa pulag tapno makasaritak. Masapo lang maipudnukon kan kuana ti panagayat ko. Talaga adjakon mailimod pa itinalaw sa panagayat ko kan kuana. Iso asa pulag. Day jagahan ni Lenlen. Kunak tumot nga dalangit iti aglawlaw ti kuta tay ayatak. Asit gak tapno makasaritak. Masapo lang may pudnukon kan kuana ti amin. Ada kalagayam diti Lenlen. Itay pesap sa pulan ka. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga takas titi lang ni Lenlen. Apay nakamot talang matlatan. Madlaw ka dagiti matana kaslad da kabutang na. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga saan nagsawa pulos? Anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Apay nakamot talang matlatan ni Lenlen. Alawas itan manipod nadlaw ko ti kalata pa nagbaliw titigting na ni Lenlen. Ngamit naglabas nagmalam. Jack pulos nakita ni Lenlen. Ayan na nga ta. Apay Jack pulos nakita. Sa dino nga ta tinapanan na. Tangay nakaturugan dagiti kakadwami diti kuta. Masapol nga agtignayak. Ikagumaka sa pulan ni Lenlen. Masapol ang maamwak na niya ti mapaspasamak kan kuana. Dandanin na sawar ko amin ng pasat ti kuta mi. Apay nga tangay. Anya day jay. Ada tao iti day taabanda. Amok na asino. Amang ano kabusor mat. Salag ita. Isong ore kaskas ano. Maaninag ko taglawlaw. Tita ti pagtaodan tinangag ko itay ng asog. Dito yung nagpwesto. Asino nga babain iti sa lagabulan. Maaninag ko ti kada ti tao dita. Kasla
Kasla dadakas nga aramidan na. Diyak lakit ang bidot. Talaga sa balit aramidan ta sino man nga dadita. Agpalihawak lang dito eh. Masapul ang maamwak noon niya ti mapaspasamak. Inan-anusak ti nagpaliiw iti daydi agundaway manang Emmy. Kat nalaos ti panakaklaat ko iti naimatangak. Maysa kadagiti commander mi tinaalingag ko anagasog. Kat tigapuna gungundawayan na ni Lenlen. Kayat ko ti agtignay idi tapno matulungak ti babae nga ay ayatek. Akadagiti agundaway kat madlaw nga awanan apulos ti gaway na. Kan kayarigan na pa yan nga awanan biyag na. Ngam awan ti maramidak manang, taamo ka sigurado amay sagmakak iti kanito, amakadlaw ti commander mi, nga addaak lagayam iti asideg amang palpaliiw iti kinaayop nga araramidan na. Katyad addaan nakaaling gagat manang, iso tinaduktalak, asaan lagayam nga agmay may sa ti commander a nagpapas kanilenlen no di kat taluda. Kalpasan ti kinaayop nga inaramid da, naalingag ko ti panggap da apan nang idispatcha kanilenlen. Ngam tinang patibker iti pakinakam ko, iso tinangag ko apan nagasog kan panagpakaasi ni Lenlen. Si bibiyag paylaeng ti babae nga ay ayatek. Katangay nangag ko ti amin apanggap dagiti awanan bain. Nagbaligi ak anangakop iti kayarigan nan bangkay abagi ni Lenlen, manipod iti adalem met basit aderraas anang itin nagandakan kuana. Gapota kabisadok ti lugar nga ayan mi idi, diyako nagpangadwa nang iturong ka ni Lenlen iti detachment dagiti soldado. Diyakon pinanunot pay nga amangan noan niya ti mapasamak kada kami. Ta detachment kat nga rod dagiti imbilang mi akabusor ti nagkamangak. Ngem sungani tinamnamaek tinapasamak manang. Taapaman anakita na kami ti babae a soldado, kastuyan tinapasamak. Dayti ti ula sa pangbalkot mo iti lamo-lamo akadwam. Oh. Agyaman ak unay. Santos, ano't mapaspasamak dito eh. Kasapulan dati tulong. Mapit lang. Madlaw kamang dagiti ti grupo nga ano pan tayo. Uwan, nga masapul dati tulong. Ala, siya kundi mang sakro iti babae. Masapol ang may sarag adagos iti quarters. Tapno mataming nga umuna. Sakbaya may panitikasit gan ng ospital. Siyak mo tanti makaamo iti kadwana. Nalaus ti bannog na. Iso asigurado ang mabisin da ito'y. Nasken ang maasikaso da nga agpadpada. Itatanapakan kan nakainanakan, masapul mi ti statement mo. Lugar dagiti makanigid a grupo ti sakupan ti banbantayan ti detachment mi. Iso nga ibagam ti agpaiso. Kakadwayo ti grupo nga anupan mi, saan ka di? Jack Ilibak. Mamati ak nagsasao ka iti podno.
Iso nga ita, kayat ko amaamuan noan niya tinapasamak iti kadwam a babae. Ginundawayan dagiti commander mi. Anya? Kadwami mo't lang iti grupo ni Lenlen. Taga syudad ti Manila. Ngam pinaboy dagiti kakadwami. Dagiti commander mi. Ala, isalaysay mo kanyak ti amin. Masapul amaamuan mi ti amin a detalye tapno maaramid ti rumban. Ni Lenlen, ayan na. Di kagdanag tamatamtaming ti gayem mo. Asikaswanda kayo. Medyo delikado ti kasasaad ti gayem mo. Ngam aramidan mi ti amin tapno maispal. Iso akayat ko nga ikarim kada kami, anakasagana ka nga agbalin a saksi kontra kadagiti konam a komanderyo, anang gundaway iti gayem mo. Lenlen, lumaban ka. Di ka ko masumuko. Pangasim. Adak lang iti sibay mo. Saan ka panawan? Di ka agdanag ta natalgad-tan. Pudno nga data itatisidong dagiti bilang tayo akabusor. Yung panagriknak. Nataltalgad ta nga amang dito eh. Nga medyo kuta tayo. Ngayan dagiti nang idadanaskan ka. Pakawanan na Lenlen. Tadi ka na tulungan na pulos. Awan tinaramidak. No di tinang saksi ti kinaayop nga inaramidakan ka. Di ka pulos na tulungan. Nawan malatip. Naramidak para ka. Diyak man na pulos. Ano ti mapaspasamak? Lenlen! Lenlen! Tulong! Tulungan na kami! Ko. Kumusta ni Lenlen? Pangasim, ibagam kanyak na kumusta ni Lenlen. Anyan tinapasamak kan ko, ana? Lading itak. Ngam, saanan ang nakalasat ti gayem mo? Anya? Lenlen. Nakaro nga min dagiti donor as sinagrap na. Malaksid iti napagtang na. Nakaro pa'y adunor ti sinagrap ti ulo na. Nalabit ana itupa iti bato idi ko nam nga intin nagda iti daraas anangalawang kankwana. Ang tinapasamak ka. Una yan. Iti kastoy ang napasamak. Kasapulan mi ti si bubukal ako operasyon mo. Iti kasta, madusa dagiti nang idadanas iti gayem mo. Manamnama mi ka di ti ka operasyon mo. Juan, magitinulong ka na kayo. Diyak langit na itulukasan na madusa dagiti nang idadanas ka ni Lenlen. Nas ka na madusa na. Nas ka nunay.
Saan a kinabaalan ni Lenlen ti sinagrap naman ng Emmy, kat inlay-layon nan ti pimusay. May nga aldaw kalpasan a pimusay ni Lenlen, si mangpet iti detachment dagiti dadakkel na a naggapupay iti Manila. Napalalo ti panagsangit dagiti naganak na, ket kinid daw da kadagiti soldado a maipaayan ko maiti hustisya ti ipupusay ti anak da. Iso nga uray pa'y napalalo ti buteng ko idi, nga amangan nusubyandak dagiti commander mi anang idadanas ka ni Lenlen, inaramid ko nga inspirasyon ti panagarubos ti luwa dagiti naganak na, tapno agbalinak a testigo kontra iti kinaayop dagiti commander mi. Iti udi naman ng Emmy, saan man ana ibalod dagiti nang idadanas ka ni Lenlen, gapu iti agtultuloy a panagliblibas da, duamot kadakwada tinapapatay iti engkwentro kontra kadagiti militar. Siyakmat manang sa anak anabalod, no dikat impaayanak ti gobyerno iti gundaway ang mga barwanan, iso ana isarungak dito'y tawi-tawi, taagpapaayak kas tagaluto para kadagiti soldado. Agtawanak itan iti tallupulo, kat addamoten bukod ko a pamilya, ngam addaak paylaeng iti sidong dagiti soldado. Nannanamag ti gundaway nga impaay ti gobyerno kadagiti kaskanyak, asigod akameng ti makakanigid a grupo a nakasagana ang mga barwanan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, JR. JR, pagayam ko, nasalimuot tinagbalin apadas mo. Nang runa ti paset, anakarik na ka iti ayat. Tatalagamat anakaaling gagat tinapagteng ti babae nga inayat mo. Ngamaan niya nga rod, talaga kasta. Tinapatag, naduktalam ti pudno nga awan tinasayaat nga itden dagiti makakanigid a grupo. No dikat isuda pa'y ti sigurado amang isagmak kan mangdadael iti masakbayam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Julia at taga Nueva Ecija nga addaitan iji Abu Dhabi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Julia taga Nueva Ecija ngam addaak itan ditoy Abu Dhabi. Maliwliwa ak unay nga agdengeg itinaduma-duma apadas ama itamtampok dito YouTube channel yo. Nang runa ket amin tayo, addaan itinagduduma apadas wenno pakasaritaan ang nagbalinan apaset tinapalabas. Ngamday ta pakasaritaan ti maysa kadagiti na magbaliw iti biag tayo. Napyamanang no nagbalin anasaya at tibunga day ta apadas. Ngam tinasakit, kat no nangitunda day ta iti saem, adinton malipatan. Kaya't kumatmanang apaidrama to'y pakasaritaak, tanam na maak ang makaibati iti adal kadagiti padak anaayat amang tartarabay dito YouTube channel yo. Kat sapay ko mata mapatgan ti tarigagay ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Julia, busy ka di? Saan matunay? Apay aya? Ada importante nga ibagam? Hoy, girl. Nakita mo ka din di barong office mate tayo? Saan pa'y? Anya department aya ti ayan na? Ada di accounting department. Damong aldaw na di kalman si ka. Kat?
Maipapankan kwa na ti bagam? Yes. Amom sis. Ay na, nagtaer. Kasla silent type no kita. Kasla nakasingsing pa tilangan na. Talaga mo na? Umunapay lang daw na, adun tinapaliiw mo kan kwa na. Ako pa ba? Amamatan, nalaing nga kagpaliiw. Tap na amok no gayam kung no saan. Sika talaga. Amin mo't magayam mo, saan ka di? Ay dapat lang. Ako pa ba? Sige man nga rod. Takitaak man husto mo't ladagita nga ibagbagam maipapankan kwa na. Sige my friend, kilatism no mabalinta gayaman, one na wis. Julia, nakasarita ko ni Martin di Kalman. Sino ang Martin? Diyan kabarbarong office mate tayo. Katanda chika. Hala, agmarites ka lang ang permi matasayot mo. Anya day ta chika ako nam. Oy sis, amo, damdamagan na no niya tinagan mo. Ha? Yes, kaya't nakakano am mo. Nakita nakakano nga miniji kantin, idi lunch break tayo. Kat, apay ka no kaya't nakamamam mo? Aba ma, at pa, malay ko at pakialam ko. Amang ano mapinpintasan ka sis. Pasablugan nakmanan ako nakal. Uy, saan Talagamot niya mina... speaking. Aday ta ni Martin, Umasidigan dito, ayan ta. Hi. Good morning, Miss Julia. Siya gayam ni Martin. Barong office mate yo. Hi, good morning. Si kagayam siya ibagbaga kanyak ni Al? Well, Julia, isa ni Martin. Ti gwapo nga office mate tayo. Ha? Ni, sanmat. Sakto lang. Joke. Martin, aday ta, nagamam mo kayo ka ni Julia. Siguro mat, mabalin nga iton break time lang nga ituloy tagsarita, okay? Tani, ang mga numakita na tayo ni boss. Ha? Oo, sige. Panawan kayo pa adot agur ora trabaho. Bye. See you around, Julia. Okay. OMG! Talaga asaan ang nakatiis din nakamamam mo, sis. I can smell something fishy. Tila ibagbagam. Mapankakit din iti table mo. Natambakan kan iti trabaho. Gapu iti kamamarites mo. Damat ti trabaho, anak ka. Okay, matatang. Medyo makabanog laang. Talaga akas ta, anak. Gamlay, di mo baybay ang tabagay. Importante ti trabaho. Ang masapul asalwada met ti salon at mo. Wen tatang, di ka agdanag. Kaya't ko ngamin nga isaganaan ti masakbayan ti pamilya tayo. Kaya't kayo mat nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Maawatan ka, anak. Ngamlaglagi pa. Saan lang at trabaho kan kwarta timang parang ay itibiyag. Importante mat ti oras mo para iti mismo abagem kan para iti pamilyam. Wan tatang, jak malipatan nga ipaayan iti oras ti bagik. Kasta kayo mat a pamilya. Dayta, kayat ko amang ngagkan ka, anak.
napatag mabalansim ti amin. No, adda arapaap mo para iti pamilyam, kan iti bagim, suportaran ka anak kaw. Ang saan mo alipatan ati maipapan iti pagragsakam. Agyaman tatang, napatag kanyak ti suportayo. Ikarit nagbalinak a responsable kadagiti amin nga aramidak. Amok anatibker ka, kinada pa nagbutang mo iti Diyos. Isung amok nga oray anya apan nobok ti dumtengken ka, kabailam asarangten anak kaw. Agyaman tatang, dakkel atulong kanyak dagiti pamagbagayo, kastamot tan ti suportayo. Sige, agina na kayo nga rodon tani, harabiin. Amok anabanog kayo mat itinagmalam. Agina na tayon, tatang. Agyaman nagtapinatgam ti awis kong aggidan tayo ta lunch break, Julia. Awan mo ti makita kadakas, Martin. Isong awan ti parikot. Amom, manipod damo apan nakakitakan ka. Nalaganan ti riknak. Diyak ka mo na apay. Agpaiso? Wen, iso akayat ka pa amam-amo na imbag. Di mo kumapanunutan napartakak launay. Wano darasudo sak ha. Ngam, kaya't ka ko mga awisan ng mga niterwar. Sapay ko mata, saan ka amakla at itiday tanging bagak, ha? Saan mat? Tay kunada nga rudan. Numaminsan, ti kano kararagsakan apagtang tibiyag mo, kat tay kalat a mapasamak. Jay, surprise ako nada. No, kasta. Umanugot ka sumurot kanyak? Why not? Awan mo't dakas itiday ta, saan ka di? Agyaman nak, Julia. Di mo lang mo no kasano ti karagsak ko ita. Ay na, excited ako ni ti irurwarta. Uwan gayam, sa dino ti kayat mapapananta. Apay no, padasan ta ti mapan iti kabarbaro at Chinese restaurant kay Bagbagada. Mayat ka no ti ambience ijay, kan naimas pa iti makan. Okay, sure. Ijay nga ro ti papanantay ton Sabado. May met na jing aldaw, ta at ado ti oras ta. Awan niya min trabaho tayo. O sige, ijay ito nga ron di pagkitaan ta, Martin. Talagagayam anapindas na ito a restaurant. Wan nga rod. Mayat tinapili malugar na papananta. Julia, mabalin ka di akabayatan ni or-orayan tati order ta. Maamwak ko mati maipapankan ka? Sure, day talagayam. Amo Martin, aging gaita. Diyak pala amo no, anya ti kayat ko ang mapasamak iti biyag ko. Awan pa'y no a direction ko, ti kayat ko asawan. Kasta talaga. No maminsan, di tayo amo na niya talaga ti kayat tayo. Wen nga rod, basta ita, ti priority kat ni tatang ko. Nasapa men apimusay day dinanang. Ita, ada sakit ni tatang. Isa masapol nga adamang taripato ken kuana. Kasta gayam. I'm sorry to hear that, Julia. Nga mo, bilibak iti kinaturad mo. Ken, tikang runa na pagbilibakan ka. Kat ti pa nang ipatig mo iti kastauna iti amam. Iso kayat ko ti agpursige. Tapno maipananam ko pa'y kanitatang ko tinanam ay abiyag. Saan ka ngagmay sa iti kasta ka panunutam? Basta't importante, panunutam no kasano ka makatulong iti amam. Ken masapula panunutom mo ti pagragsakam. Day tamot ti kanayon nga ibaga kanyak ni tatang. Masapul a balanse ti amin. Kat maharagsakan hakta nagbalin ka agayam ko. Makapalag-antirik na no amom nga adda makaawat kan ka.
Basta dahi ti tandaanam. No kasapulam ti kasarsarita, adakla nga kanayon dito eh. Nakasaganak adumngag kan mang suportaken ka, Julia. Nagbalin kami anasingad ka ni Martin manang Emmy, tibaro nga office mate ko. Jakman amo manang, taagpadaan nalagaan tirik nami iti tunggal maysa. Uray iti damo payla panagam-am mumi. Iso adya ko nagkadkad, idi inawis nakamangan itirwar, tapno nakarkaro ama-am-am mumi ti tunggal maysa. Kat sa anak ang nagkamali iti panakisiningad ko kankwana manang. Gaputan na singpet kan man nakaawat abaron ni Martin. Diyak pa'y pulos na padasan tinaadaan iti boyfriend manang Emmy. Iso anak ko nak iti bagik. Akas ka ni Martin ti kayat ko nga agbalin akaayan ayat ko. Kumusta ngay mo ti date hiyo ka ni Martin? Okay mat, Al. Hoy sis, agistorya ka mat Anya ngay tinapasama kiti date hiyo? Saan mo tunay nga espesyal? Nag-dinner kami lang iti may sa Chinese restaurant. Kan naging inistorya kami. Ay wow, bongga. Okay, nag-enjoy ka? Wen, nag-enjoy ak. Naragsa ka tao ni Martin. Kan makapalag-an tirik na no iso ti kadwam. Ngam, amom, oray mayat ti istoryaan mi. Malaglagip ko lata ti kasasaad ni tatang. Okay lang, dayta. Maawatan mo siguro ni Martin dayta banag. Ngam, amom sis, enton maminsan, ikagumaam alipaton pa'y lang dagita abanag no kasta ti sitwasyon. Kasano ko ma-enjoy mo ti date ka ni Martin ngay no saan ka mat nakafocus kan kuana kan iti saritaan nyo no sa bali mat ti pampanunutem. Juan nga rod, katagyaman na ka. Sa bali at talaga no adagaya mo a concern kan ka. Amo mat nga daklang dito ay para kan ka. No masapol mo ti kasarsarita. If you need a friend, adak lang dito, sis. Anya ti panagkunam, patgak ka di manan ni Martin. Kaya't na ngamin ang mapasarunwan ti first friendly date me. Ay, bongga. Kunakon kat, talaga type na ka ni Martin. Ang mga noagdatonan inton sumaruno a date yo. Ay na, nagswerte ka matan sis. Boyfriend material ni Martin. Amo mat boyfriend since birth tak. No kaskasano, italang ang mapadasak ti maki-boyfriend. Then G! Go! No agdaton kan ka, ay na, aklo na madagos. Amo ka ni Martin tinaitudin nga agbalin akaayan ayat mo, sis! Nga itakalang asumangpad anak kao. Kasapulan ngamin ang nag-overtime magtatang. Nagado ngamin ti trabaho ita iji opisina. Kasta ka day. Nagluto ak itayan. Nakasaganan ti kanam. Nabsugak pa'y tatang. Nagmerienda kami ngamin ita iti opisina.
Armusar kong tulaangan day dya inton bigat. Sige, aginan na kang arudan tan, rabein. Maturog akmatan. Sige tatang, agyaman na kiti panangurayo kanyak ha. Awan anyaman na anak. Amumot akayat ko ti makasigurado anak kaawid kan, sakpay amaturog ak. Agyaman akmanan tatang. O sige nga Rod, maturog kayon. Agyaman ak tayo manugot ka sumurot manon kanyak, Julia. Apay ket dinasaan, kat naragsakak mo't no kasta kadwa ka. Adda ko maibagak. Nabayag nga pinampanunot ko dayto kaya't ko kumaamaamuan ti sungbat mo. Anya day ta, Martin? Julia, may kariyak ka din nagbali na boyfriend mo? Ha? Umanugot ka din nagbali na girlfriend ko? Martin? Don't worry. Maawatak no masapula panunutom pa na bag. Nga mamom, manipod damo nakita ka. Adan nariknak na isang sangayan para kin ka. Kaya't kung agbalintaan na singad. Kaya't ko kumati nalablabos pa yung magkayam. Kinapod na. Ididamo ang nagamamuta. Nalagaanan tiriknakan ka. Kat Jack ilibak. Damutan marikriknak para kan ka. No kasta, umanugot ka nga agbali na girlfriend ko? When, Martin, gatsapay ko matasaan kang agbaliyo. Si katidamo akaayan ayat ko. Isaanam na asa anak ang nagbidot anang sungbat iti ayat mo. Ikarik, Julia. Saan kantong aglida iti danak? Aramidak ti amin. Tapno maipariknak kan ka tinalaos apanagayat ko. Wow! Blooming ang aking sis. Kaslada na isang sangay na napasama kiti date ka ni Martin, Nagpudnon kanyak ni Martin. Katkas itinakunam. Saan ako na nagpangadwa ng aklon kan kwa na? Ay no! Sana all. Kunakon kad. At least, awan ti pagbabawiyam. Tatalagamot anasing patabaro ni Martin. Saan una matagtagaring? Amo ka na saya at tao. Ay na sis, I'm happy for you. Agyaman ak, friend. Ngamjak pa ibagbagak ni tatang. Paliiwag pa'y anaimbag ni Martin. Sakbay nga iyam amok ka ni tatang. Pasan ti sumagmamano adaras nga irurarmi ka ni Martin manang Emmy, nagpudnon kanyak, katjak matan nagpangadwa ng aklon kan kuana, gaputa na paliiw ko anasaya at mat kanatak ng abaro ni Martin. Kalpasan ti makatawan akaadat relasyon mi, nagbalin kamin aligal ka ni tatang, kastamat iti pamilyana. Naragsak kami manang kadagidi akanito. Adda dagiti gundaway nga adda di mi pagkinaawatan ngem normal laeng dayjay iti agayan ayat.
Martin. Apay kas di matimbagam ka ni Al. Amo mata nasingad kami nga agayam. Kan sigod-sigod mata sumursurutak nga da papanan dagiti gagayam mi. Awan ti karba nga mamang sungat kanyak, tagdadata nagbasol ka. Sana po no dayta. Anya ko matibasol ko. Agin di ammo ka pa lang. Imbagak lang arudan asar dengam ti sumurot-surot iti dayjay nga Al. Lalaki lata dayjay. Saan ama ilibak dayta? Anya? Mauawatam ka diti bagbagam? Kasla kabsat ko ni Al. Awan mali siya iti panagkuykuyog mi. Huston. Sa anak nagsardeng aging ga iti di mo aklonen asi ka tinagbasol. Unay kamatan Martin. Kunak man Huston. Di ka nagkalintigan pa'y. Anay ko. Apay ngagkabil kang hay. Sorry, Julia. Jack Ingagara. Pasensya ka na talaga. Awan naranta ka mang pasakitkan ka. Naklataklaan. Jack na yung pag-aro pa kabaalan nakgaya makabilan. Jack kayatan ti agbali na parti ti biyag mo. Julia, pakawanan nak. Jack Ingagara. Jack napuutan no niya tinapasamak. Gapoy tinalaos apong tot ko iso anaramid ko tay jay. Pakawanan nak ko ma. Saan na maulit pa Julia? Nasaya at tasimangpot kan anak. Kunak man no itulod na ka ni Martin. Saan tatang? Nagbati pa iti opisina? Nay, aguray ka Julia. Apay alim mabasit day taping-ping mau. Anya tinapasamak dita. Ha? Awan anyaman na day iti tatang. Adala na isagid itay di opisina. Lan, Nay, katno kasla lumamot ti dakulap day ka. Saan tatang? Di yun ikaskaso day toy. Anak, ada ka di rumbang maamuak. Ada ka di mo ibagbaga kanyak. Awan tatang. Awan tinapasamak. Jak mamarti anak kau. Marikrik na kada ilimlimod mo kanyak. Ibagam ko bareng matulungan ka. Mamati kayo tatang. Awan ti madi anapasamak. Saan kayong agdanag? Maawatan no apay akaslak mabakbakal ka dagiti kayat mo mapasamak. Gaputa saan mo asursurutan dagiti ibagbagakan ka. Kanayon ka apasaway. Awan ka din ti karbanga ka agdesisyon para iti bagik. Masapul ka din nga amin nga aramidak kat sikat ti rumbang nga agdesisyon. Kasano kat nagtangkan ti ulom? Di nakdangdanggan na pulos. Awan ti dakas nga aramidak Martin. Mabakbakal iti aramidam kanyak. Talaga ka ti adinak maawatan Julia. Ti kayat ko naannayas ti amin iti relasyon ta. No di nakbayan nga agdesisyon para iti bagik. Nakarkaro nga agbalin ang nagulo ti relasyon ta. Tanya ko mataramidam. Amok tumot lang nga di mo kabailan ti tumakdar iti bukod mo asaka. No day tati pa nagkunam. Nagbidot ka Martin. Anya? Asino ti pampanakal mo ha? Dagiti gagayam mo? Dayjay nga Al? Di mo masmasan ti takyag ko. Masaksakit anak. Masapul atong palam ti amin na kayat ko Julia. No kayat mo agbalin anasaya at ti amin. Nauma akong itikasta nga ugalim. Diyak kayatan. Agsinatan. Kastagayam. Julia, I'm sorry. Pakawanan nak.
Diyak matinalapdan ti bagik. Di nakasit ka na. No saan agpukawak. Agsinatan. Katjakon kaya't makita pa iti rupam. Julia, anak, apa akasta tila nga masimbang pad? Anya tinapasamak ka? Awan, tatang. Anya nga awan kat nay, adalam may titakyag mo. Nalablaba nga tapingping mo. Tatang. Asino tinangaramid itikastakan ka? Agpurno ka kanyak, Julia. Ni Martin, tatang. Anya? Jawanan ba inalalakay? Saan kayo pa nga agasawa ng kabkabilan na kan? Diyan ka mo na apay akalata nagbaliw ti ugali na, tatang. Kaya't na, iso ti ang desisyon iti amin nga aramida kiti biyag ko. Na? Di nagpay kaya't asumurot ka dagiti gagayam ko. Iso at tinubngar ko, tatang. Ngam kastoy matan tinaramid na kanyak. Ay saan ama palinti kastoy? Masapol nga ikaro na ti inaramid na kun ka anak ka. Saan ang tatang? Siya kundi makamo ang mangurnos iti amin. Sige, italagkukan ka. Ngamjakon kaya't makita pa iti rupa da iti alalaki. Isinam laang Julia. Inaramid kundi tatang. Di kayag danag. Siyak ti makamo iti amin. Naramid kan ka ni Martin di kasta? Kunak man na singpot saan una matagtagari. Diyak mat maawatan, friend. Itilas ti tanda ni Don atawan akaadat relasyon mi. Itala ang anaduktalak ti pudno nga ugali na. Kaya't na nga imani obra ti biyag ko. Awan karbangak nga agdesisyon para itibagik. Ay na, nagalasmat gaya man ti ugali da di alalaki. Among, kadagito'y naglabas nga aldaw. Nadlaw ka tong galagsabat kami iti corridor. Kasla dinak makitkita, sis. Dinak pula si kaskaso. Isa mas dawak mo't no apay. Kinapudno na. Day tati may saan nagsubangan mi. Ha? Di na kaya't asumursurot kada kayo. Nang runa kanukan ka. What? Ito niya agap po. Di na katiam mo, ano baybayag pa, naggayam ta, ngamiti pa nagamamuyo. Kurang na lang niya agsilbo ti bagis ta niya. Day tamot ti jak maawatan. Ado dagiti iparit na araramidak. Kinagpaiso na. Saan lang anam namin sa nakinabil na. Ha? Ngam di mawat iti pamakawan. Isa pinakawan ko mat. Ngam saan mo ta nagbaliw. Kaslaki maro pa iti ugali na. Ay na sis, isinamon. Sakbay nga da nakarkaro, maaramid na kang ka. Ay nakabutbutang matgayam da di alalaki. Singpat kitab matgayam. Nasa loob ang kolo. Al. Oh, anya ti desisyon mo ita? Agin definitely bakpay laang. Diyak kaya't makita da di alalaki. Kan napagnuman mi kan ni tatang. Nga agawid kami pa lang iti probinsyada. Iti ayan ti kabsat ni tatang. Ijay kami pa lang tapno maliklikak da di alalaki. O sige, kasayatan da ita. No anya ti ammo man nasayaat. G! Go! Aramidom girl. Di kagda nagtawan ti pangibagaak no sa dino ti ayan mo. Total, di nakbat kasarsarita da di alalaki. Agyaman akan ka, friend. Nadagsan tirik nak iti day na pasamak.
Agbababawi ak no apay anak relasyon na kankwana. Asig apang maranggayam timpakpakita na kanyak. Huston, Julia. Di mon papasulan ti bagim. Nagayat ka lang. Iti saan mo't gayam ang maikari ang lalaki. Basta ipakaamom amin ang mapaspasamak ka, ha? Adak lang dito'y sis. Tinakliplipatan. Pulos adi kan tumalipatan, Al. Nagsayaat ka agayam. Nakarkaro pa'y ngamkabsat tinangibilangak ka. Iso adi kagdanag. Pasat kan tibiyag ko. Iso nga amin nga aramidak. Karaman ka. Iso anam na maam amaamuam to ti amin. Agyaman na kiti panagtalik mo, sis. Aganad ka, ha? And good luck. Nakaskas daaw at talaga manang Emmy. Nasurok ang makatawan ti relasyon mi ka ni Martin. Ngam idila ang alimtaw ti pudno nga ugali na. Ado adaras ang nagkidaw iti pamakawan. Kat kayat na ti makisinnublian. Ngam jakon imanugot pay. Nagfilak iti indefinite leave. Kat nagawid kami iti lugar ti kabsat ni Tatang. Tapno mamin pinsan amaliklik ako ni Martin. Awan apulos tinakaamo iti inaramid ko, malaksid ka ni Al agayem ko. Pinadas ko tinag-apply iti sabali apagilyan, kat napagasatan akmatmanang, iso nga inlaylayon kon tinag-resign iti trabaho. Sakbay ti flight ko, nakapagsarita kami pa'y ka ni Al, kat imbaga na akanayon kanong agdamag kankwana ni Martin, no sa dino ti ayan ko. Tadi na kami kanumatan madandanon ije balay, tunggal mapan. Ngampulos asaan nga impudno ni Al no sa dino ti ayan ko itan. Itamanang adan nasurok ang makatawan nga agtrab-trabaho ak dito'y Abu Dhabi. Makunak analipata ko ni Martin. Ngam kasla na trauma ak iti napasamak iti relasyon mi, kaputa aging ga ita, mabutengak pailaeng ang makirelasyon iti sabali. Kararag ko iti Diyos, asapay ko ma, tainton nakasagana akton nga agayat manen, masarakak ko man tay makatakunay-nay ko iti tungpalbiag ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Julia. Pagayam ko a Julia, pudno unay, asamon to la maamuan ti pudno akababalin ti may sa tao, inton maaddaan kayon iti relasyon, wano agdandan na kayon. Kas iti napasamak kada kayo iti kaayan ayat mo. Ngambilibakan ka ta saan ka nagbalin abulset gapukan ayat. Inaramid mo ti maiparbeng, bayat anasapapay. Kat maragsakan gapu iti simmang bay nga oportunidad kan ka iti balasiw taaw. Nagasat ka, taadadag iti kapamilyam, kan tigayem mo akanayon anakasuporta kan ka. Kat sapay kuma, taanyaman ti maragpat mo iti biyag, di mon to malipatan dagiti tao, anagbalin apasat ti biyag mo, iti rigat man, wano iti ginawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban
bibiya